Sebelum nonton jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Maci, I love you. Malam tak kemana-mana gue begadang micang lagi, begadang mulu gue ya, begitu dia malas main sama dia, nggak kerja kerja gue cari kerjaan yuk. Cocok tuh, cocok lu masuk angin cocok. Oh iya salah, salah ya. Iya, salah. Udah kita main cari kerja aja, main sama micang nggak benar. Emang juga gitu. Emang juga gitu, gimana caranya emang juga gitu? Gue juga lagi butuh kerja lagi. Oh kerja apaan? Kerja Rodi. Rodi. Lo robot. Kerja Rodi. Lagi pakai kenanya. Mau kerja apaan? Gue mau kerja lagi. Kerjaan gue kagak naik-naik, naik gajinya. Ya udah, tak gua ambil tangga bentar. Lah gitu. Apaan sih? Kagak ningkat gaji gue gitu. Kagak ningkat. Iya. Emang ningkat. Tinggi dong dia. Ningkat. Kagak nambah-nambah. Gue juga denger tuh ada tuh yang di apa namanya tuh? Apaan? Itu. Kotak. Lo kotak amal. Ya, lu kotak masjid. Ya, kotak masjid. Begitu dong. Ya. Yang di link-link apa namanya yang di link? Oh, yang di Instagram. Instagram. Terus teman? Google. Google. Nah, ya, kacamata. Kacamata. Google. Ada tuh namanya lowongan CP. Siapa namanya CP? CPNS. CP nanas, CP nenes. CPNS bego. Nah, iya itu maksud gua. Banyak tuh. Tuh lo, yuk di situ aja ngelamar. Kita ngelamar situ. Mumpung lagi buka lowongan nih. Banyak juga katanya. Banyak, ada 479.000 deh kalau nggak salah. 50.000. Goblok amat. Gimana tuh? Ya udah kita ngomongin aja sambil jalan dah. Ya udah, yuk kita jalan deh. Gimana caranya kita dapat kerja, coy. Ini pan kita nungguin Icang nih di mari, ya kan? Sembari nungguin dia datang, terus lu sebutin dah niatnya apa aja persyaratannya. Iya. Persyaratannya kemarin gue lihat tuh ada SKCK 1, terus KTP 2, surat lamaran kerja 3, SIM 4. Lu mau udah jadi driver pakai SIM? Loh. CPNS ini. Salah. Salah. Ya. Mari Mas. Mari, Bang Icang. Mana aja? Mana aja, Mas? Lu pada ngomongin apaan, Pan, lu? Ngomongin gua tungguin di rumah Yusa. Duh, orang gua di mari lu ngapain ke rumah Yusa? Makanya gua nyariin. Makanya kenyang. Diri dong lu. Tolong diajak ngomong, kagak sopan banget. Gak mau ah, bangunin. Anak unyuk, anak unyuk. Oh, lo. Enak kalau begini ngobrolnya. Lu ngapa duduk? Tadi nyuruh gua diri. Bangun, bangun lu. Manja amat. Biasaan dah lu. Amat. Lu mau kemana? Lu kan nungguin gua. Pakai nanya mau kemana, sliding dadanya nih. Iya. Masih lupa kali ya. Biasa, amnesia. Oh, amnesia tuh. Amnesia. RT sebelah. RT sebelah, RT 12. Oh, 12. Salah dong. Lu pada seneng banget muka lu ini. Gua perhatiin dari tadi. Kasih tahu. Nah, gini. Kan gua baru buat kelar kerja nih gua. Gua udah baru pulang. Kagak. Lu baru kelar? Dipecat, Tang. Oh, iya. Sakit dong lu dipecat. Dipecat. Oh, iya, maaf. Lagi. Terus gua mau nyari kerjaan lagi. Ini sekarang? Iya. Ayo. Lah, ya. Lah, lamaran kayak belum disiapin. Belum siapin. Oh. Tadi gua baru ngomongin sama dia. Iya. Gua udah males gue ngelamar kerja pakai lamaran gitu. Emang apa? Emang apa? Udah kemarin seminggu bawa lamaran kagak ada yang nerima kerjaan. Lah, kok gitu? Lamaran dibawa diserahin kagak? Gua serahin kagak ada yang nerima. Serius? Semuanya pabrik-pabrik gua masukin. Pabrik. Semuanya tulisannya kagak ada lowongan. Kagak ada lowongan. Kagak ada lowongan. Di PHP ada PHP lo. PHK bego. PHP. Sekali nemu apa? Sekalinya nemu ada tawaran kerjaan. Kata enak nih kerjaan nih kan. Dapat makan tiap hari kata dia. Terus? Kerjanya nyantai dari pagi sampai siang. Terus? Gua tanya kerjaannya apaan? Kerja bakti. Ya. Kerja sosial dong. Makanya gua kata bayar kagak. Capek iya. Capek doang. Tapi dapat makan namanya kerja bakti. Iya. Pasti. Emang pasti dapat makan. Tiap hari kayak makan anjing. Kayak kesel aja. Jangan nangis. Sedih banget. Di sini mata. Oh, iya, salah. Lupa. Kalau kayak gitu mah kerja sosial yang penting mah kita ikhlas, dapat Iya. pahala. Itu emang yang dicari. Tapi mah kagak dapat duit. Itu. Yang namanya ikhlas memang kagak dapat duit. Oh, iya. Dapetnya makan sama rokok. Rokok emang dapet? Kagak juga sih. Kalau ada yang ngasih itu mah. Tapi ini lu beneran mau ngelamar kerjaan? Iya, lamar kerjaan nih sama dia. Iyalah. Daripada lu begadang mulu 24 jam kayak apotik. 24 jam bukan begadang namanya. Oh, apa? Emang kagak tidur. Oh iya, salah. Kalau begadang ada tidurnya. Iya. Kayak lagunya Roma. Nah, Begadang jangan begadang. Kan ada lu gitu banget. Gimana? Gimana? Enakan dikit apa? Coba contohin. Contohin. Begadang jangan begadang. Nih. Kalau tiada biduan. Loh, enak jadinya begadangnya, sedep. Ada biduan? Iyalah. Ngapa jadi Tidur. Habis begadang. Iya. Efek begadang. Iya. Bener. Nggak ada. Kan begadangnya malu lu. Tapi dia kagak ngantuk. Gua emang kagak ngantuk, beda gua. Dia mah kalong, Iya. tauan. Kantongin longgar. Kalong, kantongin longgar. Ini kalong. Kantong. Iya. Nih kalong yang dipakai dia. Nggak usah benerin dia. Enggak diajak. Enggak, gambreng dia belum. Jadi gambreng lu. Enggak mau. Ya. Gua males sudah deh kalau ngomongin kerjaan-kerjaan. Jadi lu Enak aja kagak gua. jadi lu kagak mau kerja nih jadinya. Ogah. Emang apa? Kapok gua, taruh di mana-mana kagak ada yang nerima. Dia kapok. Bener-bener lowongan kagak ada di mana-mana. Lu Coba. dapet info dari mana gua tanya sekarang? Dari ituan. Link. Link Google. Iya. Link Google. Emang ada? Oh, ada. Lowongan-lowongan kayak begitu. Banyak. Lagi nyari banyak. Nyari banyak. Iya, nyari pegawai banyak. Nah, gitu Itu. dong. Itu maksudnya. Gua mah kagak bisa nyari-nyari begitu. Emang apa? Internetnya kagak. Paketan lu yang enggak ada. Paketan lu yang nggak ada. Makanya kalau dikasih duit beli rokok. Ya, pakai dong harusnya. iya. Gimana nih? Mau ikut gak? Udah aja nih. Udah aja mau ngapain? Ayo mending kita masuk dalam. Emang apa? Ngeri udah mau maghrib begini, ntar Asep diculik lagi. Sama siapa? Nggak ada yang mau emang. Aku biar bagus aja dia kesannya. Ayo, Tempel, Gimana? tempel. bisa-bisa. Baru mau deker aja udah sawan. Mana lengket lagi tuh. Aduh. Bau. Wow, cebokin oh. Mana ini? ya? Jadinya. Panas buat nyari. Assalamualaikum. Salam. Apaan kok? Ini proposal. RT yang dana. Lah, proposal terbalik. Oh, baru benar. Oh, No. balik. Ininya. Punya. Oh, maaf. Kenapa jadi bingung? Tahu.